isiq ya. Mbe dengan sombong juk Allah? Ibadah nin mele, pinaq diriq gadah. Allah tidak akan pernah memandang bodi kita. Yang dinilai oleh Allah adalah hati kita. Lamun wah wikan baraq niki tentang kehidupan dan kematian kita, marilah, wahai ibundaku yang saya cintai, ayahandaku yang saya cintai, di bulan Rajab ini mulai kita perbaiki amal kita. Karena Allah berfirman di dalam Al-Quran, "Wasari'u ila magfiratim mir rabbikum." Leq bulan Rajab niki, wah mulai kerisaq amal, wah mulai pesolah amal, wah mulai berlomba-lomba untuk kebaikan. Ada lima amalan hari ini yang tiang mau titip sama ibu sebagai persiapan kita dalam rangka menyongsong bulan Sya'ban bertemu dengan bulan Ramadan. Kayun de bedait kance bulan Ramadan? Kayun de? Alhamdulillah. Mari kita doa bulan Rajab sama-sama. Mudah-mudahan Rajab barokah, Sya'ban barokah, Ramadan bedait. Niki silaq nggih. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana ya arhamar rahimin. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadana ya arhamar rahimin. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadana ya arhamar rahimin. Al-Fatihah. Ibu, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Saya mau serempak agar Semparu ini bisa bergetar dengan zikir. Kan iye tan minaq, Lombok Tengah berzikir, NTB berzikir, Semparu berzikir. Ibu, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tiang ada kisah ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang susah. Yang dia susahkan bukan istrinya, bukan hidupnya, tetapi yang disusahkan adalah umatnya yang di Semparu. No siq tekangen siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Teperangan, ndeqman araq wah teperangan. Ndeqn wah juk Semparu teperangan. Ndeqn wah juk Batu Meneq teperangan. Ndeqn wah juk Lombok teperangan siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada suatu ketika, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam susah. Kin momot mecuq, dateng sahabat aran Jibril. Ye besahabat, Nabi Muhammad sangat dekat dengan malaikat Jibril. Sehingga malaikat Jibril bertanya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Muhammad, wahai Muhammad, apa yang kau susahkan saat ini?" Enggak nunin bejawab Nabi Muhammad, "Yang aku susahkan adalah umatku. Apa lemaq entame surge kah? Apa lemaq en begejuh kah? Apa lemaq tetep nyaq gaweq sembahyang kah?" Sehingga malaikat Jibril berkata kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mudah-mudahan dari perkataan malaikat Jibril hari ini, kita yang masih hidup diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadit saq mulai cara hidup kita hari ini kita robah demi menyongsong menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mele ndeq mele, wajib pemiaq tulak jok Neneq. Siap ndeq siap, wajib pemiaq tulak jok Neneq. Araq sangu ndeq araq sangu, wajib pemiaq tulak jok Neneq. Makanya kita berpikir harus ada sangu. Berpikir harus siap. Siap mati, siap. Siap mati, Bu? No jaq din bani, nah. Inilah. Kita siap mati. Kita siap mati, jamaah. Tetapi bagaimana bentuk siapnya adalah ibadah. Santan lumbar ngaji ini adalah bentuk siap kita mati. Alhamdulillah, santan lumbar ngaji ini adalah bentuk kesiapan kita untuk mati. Karena kematian ini adalah innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita datang dari Allah dan wajib akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena napi? Kebaikan yang kita kerjakan ini adalah taufik hidayah dari Allah. Ketika tepelampaq lalo ngaji, wah tesiapan surga siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika bani zikir, sudah disiapkan ketenangan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika bani tobat, sudah wajib diampuni dosa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini dengan kena, apen mauq lalo ngaji. Dendeq beketuan, setiap pun tepelampaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, kebaikan sudah menunggu. Pokok bani kena, la ilaha illallah, wajib pemiaq tebeng pahala siq Allah. Lueq dengan kadang-kadang naraq kena zikir, ngentek-ngentek doang. Ane pokok zikir bae. Sudah wajib dan pasti akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa may ya'mal misqala dzarratin khairan yarah, wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Solah am gawe, wajib solah yaq dait. Lengeq yaq am dait, wajib lengeq. Lengeq yaq am gawe, lengeq yaq am dait. Masya Allah. Ini kalimah tertinggi dalam amal soleh. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya oleh malaikat Jibril, "Ya Muhammad, mazal hazni a'tallahu ta'ala li ummatika khamsatu asya wa lam ya'tiha li ahadin qablik?" Apen susahan Muhammad, eleq umat saq to Lombok, eleq umat saq to Semparu, lime tetebeng ni siq Neneq, saq ndin wah tetebeng juk umat-umat saq lain. Oh, masih saq ndeq gaweq jelo ni. Ndeq gaweq ni, Bu. Alhamdulillah. Mangkin juluq sendit man cerita saq lima niki, persiq ate juluq siq berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan istighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astaghfirullah Rabbal Astaghfirullah minal Astaghfirullah Rabbal Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal Astaghfirullah minal khataya. Amin ya rabbal. Al-awwalu, saq penembe. Wa qala Allahu ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik, "Ana inda zanni abdi bi wa la yukhalifu zannu." Akbaraq, ye manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Aku no menurut sangkaan atau angen hambaku, dan ndeq yaq jauq ape saq ndait daripada sangkaan hambaku itu sendiri. Ape kene? Kadit saq mulai jelo ni mulai berpikir solah. Dendeq bae berpikir lenge. Selalu berasangka yang baik dalam irup ini, agar pelungguh senamian teicanin bahagia siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ape saq mauq ndait leq dunie niki, dendeq bae tafsiran lenge. Lalo ngaji, kebaikan yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Andai teicanin ngimpi, tafsirkan mimpi yang baik. Kadang-kadang ite cerita, ape impi bibian? Teriq gigi. Amaq saiq mate, uni jaman niki silaq. Tafsiran saq baik adalah tesuruq besikat gigi. Ndeq mauq besikat gigi. Ni ape pun, ndait sekediq-kediq, mare. Mare bae. Makanya mangkin kedesor-kedesor sekediq, mulaq make desor. Piring belah, sai ndeq teriq, mulaq ne belah. Ini belajar hari ini kita. Jangan sangkut pautkan apapun yang diberikan oleh Allah dengan niat kejelekan. Dengan niat kejelekan, bersangka baik kepada Allah, insya Allah kita akan diberikan baik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu ngaji, harapanku surga, wajib surga. Lalu ngaji, ndeq taon yaq mauq, ndeq taon yaq mauq. Makanya begitu berangkat, saya ngaji. Saya mau ketemu dengan Allah. Saya mau diberikan surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajib akan diberikan surga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mulai hari ini, belajar baik, belajar baik bersikap, karena itu adalah doa pelungguh senamian untuk ibu dan untuk semua keluarga ibu dan bapak-bapak. Jelas, Ibu? Oke. Yang kedua, "Man satara alaihi fid dunya, lam yadahu yaumal qiyamah." Sai-sai tetutupin aib ni siq Allah leq dunie niki, dia akan ditutupi aibnya besok di yaumil qiyamah. Dateng ngaji. Neneq maiq lah, ndeq semel lalo ngaji, ndeq kuas bayar. Ndeq semel lalo ngaji, aku doang paling anu, ndeq. Dateng ngaji. Ibu dateng ngaji, sudah ditutupi aib oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka besok di yaumil qiyamah, ndeq miaq teketuan aib ape saq mauq gaweq leq dunie no. Makanya amal soleh ini penutup kejelekan pelungguh senamian. Kebaikan yang kita kerjakan niki adalah satrun, sebagai tutupan daripada maksiat dan kejelekan yang kita kerjakan di dunia niki. Kadang saya tak berpikir jelo niki, tapi dateng ngaji, maksiat, subhanallah, akan ditutupi dengan kebaikan yang kita kerjakan itu sendiri, jamaah. Makanya lueq dengan timat jaq, misalkan, ndeq teman tao berbakti leq sepamet, ngoneq leq ngaji, ngaji berbakti, tenoq jamaah niki silaq. Ndeq tao berjamaah, dateng-dateng ngaji, ngoneq laeq berjamaah, tenoq. Ndeq tao zikir, ngaji, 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 ngoneq laeq zikir. Bilang jelo kita dengan kesolah-solahan, kenges-enges, enu ni jaman niki silaq, kepenunduk-nunduk kan. No be dateng nunduk kan doang, masih kan ndeq nunduk. Kalau sudah seperti itu, perubahan senamian akan ditutup aib oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka aib apapun di akhirat tidak akan dibuka oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan kita mengerjakan amal soleh hari ini. Sehingga di bulan Rajab ini, pelungguh senamian, tutup aib ibu-ibu dengan mengerjakan lima perkara. Apa lima perkara itu, jamaah? Basen ulama dalam sebuah kitab, ya, dawaul qalbi khamsatun, saq jari oat ate no lime. Lime, Ibu. Pire? Lime. Tebareng-bareng gaweq leq bulan Rajab niki. Yang pertama, di bulan Rajab ini kita sakit mungkin, kita susah mungkin, atau kita bermasalah mungkin. Ambil obat yang bermerek Qiraatil Quran bitadabbur. Lamun sakit ate, dendeq lalo juk apotek. Lamun sakit ate, dendeq juk dokter Marina. Juk Dateng juk nomor ni. "Assalamualaikum, dokter. Apa sakit?" "Hati, dokter. Hati, dokter. Hati, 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 hati." Apa siq matoaq siq barinan, ie badan susah badeq. Nah, niki silaq jamaah. Dokter, hati obatnya adalah hari ini kita mulai qiraatil Quran bitadabbur, mulai hidupi bulan Rajab ini dengan belajar. Belajar, mulai, mulai, mulai baca Al-Quran. Syai'an fa syai'an, fasara jabalan. Sekediq-sekediq, ngoneq laeq jari bukit. Nah, silaq mangkin, ibu-ibu. Mulai, mulai, nggih. Mulai. Obat yang kedua adalah, pelinggih senamian, mulai banyak-banyak baca Al-Quran. Yang kedua, jamaah, wahala'ul batni. Pelungguh senamian, di bulan Rajab ini sudah mulai kosongkan perut. Saq biase benasiq telu kali, due kali. Saq biase due kali, sekali. Saq biase sekali lamun bau puase. Lamun bau puase. Kadi saq mulai hari ini, embe langan ndeq keras ate, embe langan ndeq mele semosi doang. Mangan telu derum, mangan empat piring, semaiq tamele gedek doang, jamaah niki silaq. Karena kekerasan hati itu, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ada tiga. Yang pertama, kasirut ta'am, lueq mangan. Siq kedue, kasirul kalam, lueq raos. Siq ketelu, kasirun naum, lueq tindoq. Nah, ne lamun bedoe semame, lueq mangan, lueq tindoq, lueq raos, ya, pasti tetep pendek. Mele sili doang. Sambel ndeq naraq sien, mele sili. Lueqan sili, mele semosi. Nah, ie wah niki silaq jamaah. Karena apa? Terlalu banyak makan, terlalu banyak tidur, dan terlalu banyak bicara. Kangkaq, leq bulan mangkin niki, ya sudahlah, kosongkan perut agar kita sehat. Rasulullah bersabda, napi sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa al-batnu baitud dawa, baitud da, wa hifzat ta'amu dawa'uha. Bahwa tian ni balen penyakit, jaga makanan adalah obatnya. Nah, niki silaq. Kadang saq jelas, niki kita makan-makan biasa-biasa saja, supaya pelungguh senamian hari ini mulai tiang pelinggih senamian belajar di bulan Rajab ini. Sedikit makan, sedikit berbicara, dan sedikit tidur, wajib akan diberikan tenang hati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, pelinggih senamian, wa qiyamul lail. Mulai di bulan Rajab ini belajar salat malam dengan sedikit tidur. Sedikit tidur. Engkah boye TV. Kan ie basen ulama, tu jauq iliq dateng ke ngaji. Pade, pade, pade meleng malem, laguq araq saq mauq pahale, araq saq ndeq. Tu ni, jaman niki silaq. Lamun dengan boye pelem, ndeq mauq pahale. Lamun dengan sembahyang malem, jaq mauq pahale. Nah, niki silaq. Mulai hari ini kita sedikitkan tidur, belajar salat untuk salat malam, walau dua rakaat jamaah. Ingat-ingat, bagi ibu yang belum puasa, tiang mohon untuk berpuasa. Bagi ibu yang belum salat malam, tiang tunas untuk salat malam. Yang ketiga, jamaah, pelinggih, yang keempat adalah pelinggih senamian, supaya pelungguh senamian dalam hari pagi itu banyak-banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wat tadarru bis sahar, supaya tiang pelinggih senamian selalu pagi itu bangun pagi mulai saat ini. Belajar jam 4.30 wah mulai, kadi saq lemaq demit nyaur ndeq kebucuq. Kadi saq lemaq demit la nyaur ndeq kebunjaq, jamaah niki silaq. Dan yang terakhir adalah pelungguh senamian, mulai bulan Rajab ini, wa mujalasatil ulama. Kereng-kereng tokol kance ulama, lumbar ngaji mbe pun taoq pengajian, karena pahalanya satu kali ngaji di bulan ini, 70 ngaji di bulan lain. Tiang hitung itu, Masya Allah, 2 tahun, Pak. Sekali ngaji niki, 2 tahun ngaji di bulan lain. Sekali saja zikir, satu kali zikir, 70 zikir di bulan lain. Makanya mari kita berlomba-lomba mengerjakan banyak-banyak amal soleh di bulan ini, mumpung masih diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sallallahu ala, sallallahu, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam, ya Rasul salam, ya Habibi salam alaika, salawatullah alaika. Ya Nabi salam, ya Rasul salam alaika, ya Habibi salam alaika, salawatullah alaika. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Boleh tiang berdiri, Bu? Kenapa? Capek betul ini. Masya Allah, ya Allah. Astagfirullah. Ampura. Karena dari pagi PC, terus Lombok Timur, kembali lagi ke sini. Hanya ganti baju saja karena saya malu pakai baju yang sudah berbau. Tapi insya Allah tetap saya pakai parfum. Niki sila, insya Allah niki sila. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita bertemu dengan bulan Rajab adalah kemuliaan. Bertemu dengan bulan Rajab adalah kehormatan bagi pelungguh de senamian. Tetapi mangkin peristiwa di bulan Rajab ini harus kita masukkan di dalam hati tiang pelinggih de senamian, kadit saq berembe entan yaq irup leq dunie ni, ibadah baraq entan Isra dan Mi'rajnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kadit saq tenang irup leq dunie ni. Karena lueq dengan ndeq tenang irup leq dunie, awak akan sembahyang, kadang-kadang ate ne ndeq sembahyang. Lueq dengan tenang, ndeq tenang irup leq dunie ni, karena ate sembahyang, awak akan ndeq gaweq sembahyang. Allah berfirman di dalam Al-Quran, "Wa man kana yarju liqa'a rabbih falya'mal amalan salih wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada." Sai-sai mele tetep tenang bedait kance Neneq, araq dua yaq gaweq purun masih irup. Ada dua, Ibu, jangan lebih. Yang pertama, "Falya'mal amalan soleh." Gaweq amal soleh selueq-lueqin. Ndeq cukup dengan ngaji. Karena lueq dengan lamun berjamaah, berjamaah doang. Ndeq perlu lalo ngaji. Anu lueq dengan ngaji doang, sembahyang ndeq. Nauzubillah, summa nauzubillah. Araq dengan saq gaweq sunah Rasul doang. Selapuq sunah Rasul doang. Diminta salah entar sekediq, ndeq sunah Rasul. Laguq ndeq noh penggitan ngaji. Maka apa kata ulama, "Waf'alul khair fa innaka la tadri ma yusraku ila rabbik." Gaweq kesolahan selueq-lueq ninaq tuan. Selueq-lueq meme tiang leq Semparu niki, karena ndeq naraq mut taon perbuatan saq embe yang akan mengantarkan kita menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq surge tan bedait. Hai, meme, surge taom. Ape teterimaq meme? Wah ngaji araq sekali. Araq sekali ngaji tame surge. Silaq niki. Karena kita tidak tahu, wahai ayahandaku, ibundaku, kita tidak tahu amalan mana yang akan membuat kita masuk surga. Ketika ngaji ke mana-mana, saya tidak tahu ngaji mana yang diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang penting saya sampaikan, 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 sampaikan. Ya sudahlah, kalau kita sama-sama amalkan akan bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, jamaah, wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Di dalam ibadah, jangan sekutukan Allah dengan apa dan siapa, jamaah. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam santai. Isra Mi'raj, Allah berfirman, "Linuriyahu min ayatina." Yampuq pelampaq Nabi, kadin saq engat, kadin saq gitaq, manik Allah, lamun ite jaq, kadin saq serminan, kadin saq cingakin, napi tanda kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ampun, lamun irup leq dunie ni ndeq kanggo momot. Ane ngerap, itu balik kance belencak. Ane dengan lalo ngaji ni ngerap, dengan WA, WA. Arum saq cekok tegal WA, lemaq niki silaq. Engkah tegal WA lalo kawem no. Meni kebeleq iye set. Ara, ni nangen niki silaq. Insyaallah, sudah mangkin kita dekatkan diri kepada Allah seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Linuriyahu min ayatina," manik Allah. Kadin saq engat, kadin saq gitaq, lamun base ite, kadin saq cingakin, kadin saq serminan ayat-ayat dan kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu mungkin pemakan, ibu mungkin di rumah, ada orang tua di sebelah kita, andeqn aku yaq toaq, berembe yaq nasib. Andeqn aku ajelang, berembe yaq nasib. Andeqn aku yaq males ibadah, berembe yaq. Selalu lihat serminan tanda-tanda kebesaran Allah di dalam hidup ini. Pertama, kadin saq ndeq sombong juk Allah. Kedua, kadin saq ndeq sombong juk manusia. Mbe dengan sombong juk Allah? Ibadah nin mele, pinaq diriq gedaq. Subhanallah. Oh, kira-kira ndak ada yang bisa kita andalkan di dunia ini kecuali amal soleh. Innallaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum ila qulubikum. Allah tidak akan memandang pakaian kita. Allah tidak akan pernah memandang bodi kita. Yang dinilai oleh Allah adalah hati kita. Wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Di dalam beribadah pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, serahkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie doang tebicara siq dengan-dengan tarekat. Ilahi anta maksudi, wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Kadin saq ibadah no, tebareng-bareng boyaq reden Neneq. Lamun wah mauq reden Neneq, wajib yaq tecinta isiq Allah, wajib yaq tebeng tekenal isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dawet mangkin gaweq saq lueq-lueq, mumpung masih diberikan kesempatan hidup oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuma niki, mulai mangkin kerisaq awak, kerisaq pakaian, kerisaq ate. Awak pesolah, pakaian pesolah. Karena Allah berfirman di dalam Al-Quran, "Khuzu zinatakum inda kulli masjidin." Lamun mele Isra dan Mi'raj pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kadin saq mulai kadu pakaian saq solah, kadu awak saq solah, lamun ie ibadah juk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasulullah sebelum naik dibedah lo dadanya, Ibu, dimasukkan ilmu hilm, ilmu ada, kelembutan ada. Mele lalo ibadah, ndeq naraq ilmu sekediq-kediq, secoklek kan ndeq teterima. Ane pokok sawah lalo ngaji, mendait dendeq. Oh, wah, lalo ngaji, silaq niki. Nah, berembe kenen, "Khuzu zinatakum inda kulli masjidin." Kade saq mulai jelo niki, perisaq diriq, menyongsong bulan Sya'ban dan Ramadan, pakaian kita sudah baik, hati kita sudah baik, badan kita sudah baik. Badan jangan masukkan barang haram mulai bulan ini. Pakaian kita jangan pakai pakaian yang haram mulai bulan ini, agar ketika ibadah, solat kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq sahabat beketuan jok Rasulullah, "Ya Rasulullah, meno tak bedoe niki ni bedoe. Padahal wah bihelor niki ni mauq jodoh," di zaman niki silaq. Wah bihelor niki jamaah sin bedoe niki silaq jamaah. Rasulullah bilang apa dengan entengnya? Beliau bilang, "Kaifa yustajabu du'aak?" Ndeq yaq teterima doe lamun pakaianem haram, kakenanem haram, apalagi atem haram. Makanya silaq hati-hati mulai pakaian diperbaiki, timan lengeq-lengeq laguq ndiqin berembu. Nah, leq nani, leq Kajang, lemaq ceramah saq lain, dendeq beli pakaian jelo Lebaran. Piran ta meli? Lemaq tanggal 1 bulan Ramadan. Kade saq lalo taek terawih baru. Nah, baru. Kade saq kadu telekon baru sambut bulan Ramadan. Kade saq kadu sandal baru sambut bulan Ramadan. Kade saq kadu baru bulan Ramadan. Silaq niki jamaah. Saq jelas. Karena dendeq main meli lah, demen lalo sembahyang jaq saq robek-robek kadu. Lalo ngaji jaq saq lengeq-lengeq kadu. Demen boye kecimol jaq saq solah-solah. Kadit saq dendeq baraq niki, ibadah tampilkan yang terbaik di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kun khairan nas indallah. Kadit saq jari manusia saq paling solah leq julun Allah, pakaian paling solah leq julun Allah, awak paling solah leq julun Allah, ate paling solah leq julun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas, Ibu? Jelas? Silaq. Awak paling solah, pakaian paling solah, ate paling solah, gerakan paling solah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silaq mangkin, embe kadum sembahyang, peririq. Embe kadum lalo ngawis, peririq. Embe kadum lalo meken lain, embe kadum sembahyang lain, embe kadum ngaji lain, embe lalo kadu harian lain, embe kadum lalo sante lain. Kelin silaq. Iye kadun meken, iye kadun sembahyang. Iye kadun ngawis malik kuning silaq niki. Terutama ayahanda-ayahanda tiang, mohon maaf ini bapak-bapak, tolong berbedalah pakaiannya. Lalo ngaji lain, sembahyang lain. Jelo Jumat beli kelambi putih, sekeq doang khusus kadun bejumat. Nin bau tekadu-kadu. Timan ibu kena, "Mae sekali." Ah, dedek, ini kena niki silaq. Enggak, enggak. Kadun ndang bejumat silaq. Hari Jumat pakai pakaian khusus. Pakai pakaian khusus. Khusus hari Jumat. Ndeq miaq kadun juk embe-embe. Enggak miaq kadu juk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah. Lamun ta ndeq meno jaq, ndeq jamaah, kurang khusyuk kita. Karena kebaikan zahir ini menunjukkan kebaikan batin. Kebersihan zahir menunjukkan kebersihan batin. Lamun muah robek kadum pakaian, kaling atin ta ndeq robek. Silaq ndeq muah perhatian, Allahu Akbar, tepung leq buitan. Demen sujud muk bidu ni zaman niki silaq. Kan sere nyalah niki silaq. Ini bae peliriq silaq. Zahir ini harus jelas. Ini saq pernah batin, batin, batin. Ndeq perlu ni. Alo bepakaian baraq mangklok alo. Ah, jogang araq silaq niki jamaah. Karena zaman nani kan wah modern. Demen dah sekediq-kediq, bulat kelambi. Wali dia, wali los aran zaman niki silaq. Allahu Akbar. Ya sudah, mangkin sekali lagi Isra Mi'raj hari ini yang tiang sampaikan sedikit saja jamaah, tolong sinkronkan antara zahir dengan batin dalam ibadah dan dalam semua hal, agar ibadah kita senantiasa diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga mangkin silaq, lewat peristiwa saat ini tiang tunas sabab pelungguh senamian, agar pakaian bagus, badan bagus, hati bagus, tetapi jangan jauh dari solat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena inti daripada perjalanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah diberi oleh-oleh oleh Allah berupa salat lima waktu. Oleh-oleh, Ibu. Napi unine leq Mekah, tebit kurma, kecemot, Mekah ileq ini zaman niki sina. Ini dari Allah langsung yang memberi tiang senamian, muq semel tai leq embe ya ndeq gaweq. Subhanallah, nauzubillah, summa nauzubillah. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Taala, ada tujuh ibadah yang terkumpul di dalam salat. Yang pertama zikir, yang kedua rukuk, yang ketiga sujud, yang keempat tasbih, yang kelima takbir dan tahlil, yang keenam adalah syahadat, yang ketujuh adalah salam. Ini pokok dari ibadah salat itu hanya tujuh ibadah yang terkumpul dalam satu gerakan setiap umat Islam yang beriman. Silaq mangkin, melalui kesempatan ini, saya titip satu amalan dulu. Yang pertama, ada amalan subhanallah, walhamdulillah, wallahu ak-, ini ada tiga amalan. Ingat-ingat, pokok moleq ngaji mangkin, demem selesai sembahyang maghrib mulai jelone. Demem selesai maghrib mulai jelone, kadem saq inget-inget, subhanallah 33 kali. Alhamdulillah 33 kali. Allahu Akbar 33 kali. Ditambah dengan la ilaha illallah sekali. Jarilah 100 pelungguh senamian menyebut dan mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gaweq ni, Bu, perut masih irup. Perut masih irup. Khusus maghrib doang. Lamun ya asar-asar ya sangdit bau. Laun araq dengan nyongkol. Megaq sulit di zaman niki silaq. Makanya tiang kenyeke kerayu sekahe. Sekahe saq araq niki leq Sukadana. Yaq kendeng mentere enget-enget. Ie sit geger jamaah pokok sekane. Jeng uni sekali niki jamaah. Embe langat jero matiq wah pasang kincut. Apa ndeq kadun mentere? Sukale senjeng uni jamaah niki silaq. Ternyata senggegernya di sana. Coba tiang lemaq di muka melogi, jeng uni lalun badeq jamaah niki silaq. Laguq ndeq mandait mentere nendoang niki silaq. Apik-apik lemaq Semparu ni. Lamun kuah kadung mentere jaq ndeq main tindoq tidem lemaq jamaah niki silaq. Apik-apik niki silaq. Laguq ndeq mani ni mauq katuan piran ndeq lemaq niki silaq. Kedak kekuan di silaq niki silaq. Nah, inilah hari ini tiang pelinggih di senamian. Subhanallah, walhamdulillah, wallahu akbar, wala ilaha illallah. Ditutup dengan kalimat la ilaha illallah, maka cukup 100 pelungguh senamian beribadah setiap hari, berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enggak, zoh maghrib doang. Bila perlu besok ditambah dengan subuh. Laguq cobaan maghrib dijuluq silaq. Dendeq tiang jaq ndeq perlu paksa. Pokokn maghrib dijuluq silaq. Subuh, lamun bau subuh, gaweq subuh. Laguq maghrib juluq silaq niki. Karena nu berat-berat, ruen ibu ni akan subuh jaq silaq niki. Berat. Sekediq, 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 ya. Napi? Oh, ndeq saq 25 pasen silaq niki, nggih. Mbe-mbe silaq niki. Yang penting gaweq. Kalau tiang mengajak sama-sama, yang penting gaweq. Beketuan, araq 10 mampu Tuan Guru, 10 gaweq. Araq sekeq gaweq. Sepeleng gaweq silaq niki. Laguq mule ndeq bedoe lile lamun sepeleng jaq niki silaq. Dengan kene subhanallah, sup, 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 jamu ni silaq. Mule silaq niki. Inilah silaq. Mulai hari ini, amalan yang kecil ini boleh tiang titip sama pelungguh. Mulai hari ini kita sama-sama amalkan, sehingga nanti di bulan Ramadan kita sudah dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena apa janji Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Sekedar tenget, sekedar unian, kok tetebeng ate tenang isi neneq. Sekedar uni doang jamaah, apalagi nya dateng. Subhanallah. Sekedar la ilaha illallah, la ilaha, ini saq teicanin tenang ate. Nah, inilah hari ini Salah satu ketenangan hati itu adalah senantiasa berzikir kepada Allah Subhanahu wa Taala dengan memakai mulut dan memakai hati. Masya Allah, kalau sudah ini yang kita kerjakan, nanti di bulan Ramadan itu Allah akan memberikan halawatul iman, kemanisan iman. Manis. Dinaraq lahat puase. Lapah jaq lapah, ndeq taon ndeq lapah jaq niki silaq. Ndeq taon ndeq lapah jaq niki silaq. Tetapi tidak terasa karena kenikmatan puasa itu. Inda liqa'a rabbih, di saat kita berjumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mulai hari ini tiang tunas, apapun dikerjakan, Isra dan Mi'raj. Isra dan Mi'raj. Ngaji, pelungguh senamian lampaq eleq Goaq. Pelungguh senamian lampaq dari Bage, lampaq dari sana. Ketika berjalan itu namanya Isra. Itu sudah dihitung pahala oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika sampai di sini, mi'rajkan hatimu. Hanya tujuanku, hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sering tiang sampaikan kemarin di Bodo Beraq, ngaji itu datang saja. Jangan bilang, "Lalu ngaji kadeq sehat." Jangan. Ngaji saja. Nanti minta sehat di dalam ngaji. Di saat kita ngaji minta sehat, di dalam kita duduk minta enteng jodoh, di dalam kita duduk minta murah rezeki. Jangan dari rumah kita bilang, "Mau ngaji untuk sehat." Tidak. Saya ngaji, ngaji sudah, sudah. Sampai di sini baru kita sama-sama berdoa untuk sehat, untuk sembuh, untuk bahagia, untuk keluar dari masalah yang kita hadapi, agar berjalan seperti Isra dan Mi'rajnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu silaq mangkin gunakan. Ye ruan mangkin, genter tetaon. Ujan tetaon. Lindur 7,8 terjadi di Turki. 2.000, 3.000 orang sudah meninggal dunia. Kita harus siap. Kita harus siap. Apa persiapan kita? Ada tiga benteng orang beriman. Siq pertame, masjid. Siq kedue, zikir juk Neneq. Siq ketelu, bace Al-Quran. Iye wah silaq tegaweq bareng-bareng niki. Benteng pelungguh senamian orang. Husunul mukmin salasa. Benteng dengan beriman niki araq telu. Yang pertama, masajidun, masjid. Dendeq bae ndeq sembahyang lamun ndeq masjid. Dendeq bae sembahyang leq bale lamun ndeq lalo berjamaah juk musala. Siq kedue, benteng kita adalah zikrullah. Yang terakhir benteng tiang senamian adalah qiraatil Quran. Ane lamun pas tokol tu masjid, iye terzikir, iye terbaca Al-Quran. Apapun terjadi, dilindungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kesimpulan daripada pengajian tiang niki, yang pertama, silaq oat ate isiq lime mulai jelo ni kadit saq bahagie bedait kance bulan Ramadan. Siq pertame, bace Al-Quran. Siq kedue, tiang pelinggih senamian, sedikit makan, berpuasa. Siq ketelu, tiang senamian, mulai sembahyang malam. Siq keempat, pelungguh senamian, meleng subuh untuk taubat. Yang kelima, majalisatus solihin, tokol kance dengan alim. Kesyukur keliq Semparu niki, wah mulai ngaji setiap jelo Selase. Enggak-enggak sama kesyukuran tiang. No jaq sai-sai ngundang-undang, sa lueq-lueqin. Kadi saq hadirkan ulama. Neneq saq enggak metaon, sakeq doang. Lueq-lueq taon tuan guru, iye laguq neq lalo ngaji kene. Oh, araq tuan guru ni, araq ustaz ni, araq ustaz ni. Ni demen ndeq nian ndeq ngaji kadang-kadang niki silaq. Nah, inilah jangan sampai kita picik hanya dengan satu ulama, karena ulama ini banyak, warasatul anbiya, saq aran warisan pewaris para nabi ini tersebar di mana-mana. Masya Allah. Kaget dan Semparu, kaget dan Semparu. Nah, niki keagetan Semparu ini kita sambut dengan hadir ngaji, mumpung masih diberikan hidup oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kesimpulan yang kedua, pelungguh senamian, lewat bulan Rajab Isra Mi'raj Nabi sallallahu alaihi wasallam, kadim saq belajar ibadah sesuai dengan Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berembe ya tentang zahir ibadah, batin ibadah. Zahir solah, kadin saq ate solah, kadin saq awal kesolah, insya Allah akan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kesimpulan yang selanjutnya, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, leq dalam salat terkumpul pituq pegawean malaikat. Saq pertame zikir, siq kedue rukuk, siq ketelu sujud, siq keempat adalah napi aran subhanallah, siq kelime adalah Allahu Akbar walhamdulillah, siq keenem syahadat, siq kepituq salam. Muq lamun bau mulai jelo niki, silaq tebareng-bareng, subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali, Allahu Akbar 30 kali, ditutup dengan la ilaha ill-. Mudah-mudahan bareng-bareng tao gawe. Yang terakhir, tiang pelinggih senamian, pegang senjata pelungguh senamian. Benteng yang tiga itu, masjid, zikir kepada Allah, dan baca Al-Quran. Amin. Mungkin itu saja yang bisa tiang sampaikan, karena tiang kurang fit dari tadi malam, karena pulang jam 3 tadi malam. Hari ini dari sini tiang berangkat ke Bakat, Bakat langsung ngisi ke Sukadana. Mudah-mudahan Allah memberikan kekuatan. Mungkin kurang tiang berikan pengajian hari ini, memang itulah manusia zaman niki silaq nggih. Nah, mudah-mudahan silaq yang sedikit ini ada manfaatnya bagi kita semua. Mudah-mudahan hati kita, mudah-mudahan hati kita selalu dapat hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk hidup yang lebih baik daripada hari ini. Amin ya rabbal alamin. Bisyril Fatihah.